Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiyuthenjiwe molweni. Sifunda kuYeremiya weshumi elinesihlanu namhlanje ivesi yeshumi elinethoba. Ngakho oko utsho uYehova ukuthi ukuba uyakubuya ndiyakwandula ndikubuyise. Wakuma ebusweni bam nokuba uye ukhupha okudumileyo kuko okudelekileyo woba njengomlomo wam. Mababuyele kuwe bona, kodwa wena akuyi kubuyela kubo. uYehova apha uthetha kunye nomprofeti uYeremiya. Umprofeti uYeremiya wayethunywe ayoprofeta kubantu baseYerusalem, ethunywa nguYehova. Ngoba abaprofeti abefundisi bakhethwa nguYehova. Yonke imiyalezo ayobaxelela bona iziprofeto awayezithunywe nguYehova uba abaxelele babengazamkeli. Athi nekuba abaxelele into yoba nina nizayo eluthinjweni 70 years amashumi asixhenxe eminyaka niseluthinjweni, bafuna umgqiba, bafuna umpetha, bemlwisa, bemokha, behlekisa ngayo umprofeti. Neyiphi na into athi baxelele into yoba njena iindonga zeYerusalem zizawutilika, bamfuna apha bengamkholelwa nayiphi na into yoba uthunywe nguYehova, ngoba wayengathethi into eyayifunwa ngabo. Yeyona nto yenza ukuthi abantu bazonde abaprofeti abefundisi, abathethi into efunwa sithi. Yayemenza loo nto yokuba njena umprofeti naye angawonwabeli umsebenzi wakhe. Yamenza loo nto yokuba makathandabuze naye uYehova wakhe. Senimbona ngathi njena ayikho le nto. Esibona ngathi ngoku seyedwa, ngoku akanankxaso yezulu. Wathula, amaxhoba ayakhawuleza wajonga, ngoba uyajonga. Nayiphi na into eyenzekayo emhlabeni uyajonga. Nayiphi na eyenzekayo ebantwaneni bakhe abathumileyo uyayijonga. Eli lizwi lilizwi le-end times eli. Sikula maxesha ngoku ayejongene noYeremiya, apho ngoku thina sizonda abantu abathunywe nguThixo kuthi. Asifuni nobava noba bathini na. Eli lizwi lilizwi lenguquko, lizosiguqula uba masijike indlela esibajonga ngayo abantu abathunywe lizulu. Zilizwi lethu eli. Uthi ke kwivesi 19, uyambona ngoku ukuba naye uYeremiya umprofeti sefuna ubuyela emva ngoku kubo, ngoba uyazondwa, akafuna nobonwa kumabona bulawe. Naye ngoku sefuna uyeka, ezixelela ukuthi hayi sendiyekile ngoku. Kanti uThixo uyayibona yonke loo nto. Uthi kuye ngoku, wena repent, buyela kum wena, come back to me wena, uthembe mna wena. Uyeke izinto zakho ezinegative, usoloko ucinga into ezimbi ngathi mna ngoku ndikulahlile. Andikulahlanga, ndinawe. Uthi buya urepent. Nathi masibuyeleni kuYehova, sizithobe, sivume izono zethu, sivume ukuba noko akwenzekanga kakuhle, asenzanga kakuhle ngapha nangapha, ngoba uMthixo oxolelayo uzosixolela. Uthi ke ngoku kuye endiyithanda kakhulu, uthi wena
ndiza kusebenzisa wena, uzawuba si-spokesperson sakho. Ndiza kwamkela, uza kusebenzisa kakhulu. Uzawubuya futhi uyothetha nabo aba bantu. Ngowam wena, ukhethe wena, yomelela. Amazwi athetha nathi la eyoba njena nayiphi na into, noba ngoku wena uyaprofetha awuboni nguquko, unebandla uze uyivalile necawe yakho ngenxa yoba awuboni mahluko, the more uthi uyashumayela, the more abantu bangena esonweni. Eli lizwi lithetha nawe namhlanje. Uthi uyehova buyela kuye, buyela kuye. Usafuna ukusebenzisa futhi, ibe useza kusebenzisa and uzokunika uxolo. Uthi ndiza kunika ipeace, I will restore you and give you peace. Atsho futhi kwiivesi ezingezantsi, athi akho nto abaza kwenza yona, ndizabe ndinawe. Uthi endiyithanda kakhulu yile ethi influence them. Do not allow them to influence you. Wena baxelele le into oyithunywe lizulu, bangasumamela le abakuxelela. Sukujika ngoku usuke kum, susuka kum uye kubo. Wena baxelele ngam. It's about God's agenda kwi-end times. Asibaxeleleni ngoYehova, singabuyele emva ngoku kubo thina ngenxa yoba besizonda, ngoku masibuyele kubo kwi-end times. Lilizwi lethu eli lizoqinisa wonke umntu othetha ngoYehova. Xa bengamameli, kulapho kanye ufuneka uhlale ekhanyeni, ungasuki kuYehova ngenxa yokuba bekuzonda bengakufuni. Sikwi-end times. uYehova ufuna aba bantu baphume esoneni. Ufuna siphume kwezi zono zethu, siphume kwindlela esiphila ngayo nendlela esicinga ngayo. So akufuneki thina xa esikhethile sesimvumile siphinde sijike sibuyele emva. Akayifuni loo nto. Uthi masibuyele kuwo. Uthi waba njengomlomo wam. Uthi aba bantu mababuyele kuwe, baguquke bazibone into ukuthi hayi na umprofeti asimphethanga kakuhle apha na. Uthi hayi wena ukuthi ubuyele ngapha ngasemva kubo ngoku uyokhonza ezazithixo zabo, uyokhonza ezazithixo zabo ngoku. Ngoba utheni nethi ubaxelele uba uYehova akazifuni izithixo, wathi ubaxelela ngezono zabo ukuba mababaleke ingqumbo yakho yakaYehova bakulwise. Uthi noba ndithunywe ndim wena Yeremiya, umprofeti wam. Uthi influence le messages akuthi ukuthi njena thina masiba influence, masibaxelele ngothixo, masibaxelele ngobomi babo ukuthi bazawuba nobomi obumnaphakade, bazawuphila impilo ephucukileyo xa bekhetha uYehova phezantsi emhlabeni besaphila. Akakhethwa uYehova xa sesibhubhile, ukhethwa phezantsi emhlabeni. Influence them. Do not allow them to influence you. Subavumela ukuthi ujike ingqondo yabo ngoku ukuthi hayi akandithumanga uYehova. Uthunywe nguye, ilizwi lakhe lelakhe, uthunywe nguye. Xa witnessa uthunywe nguye, yana ndayifunayo. So we must not doubt God. The more bekulwisa, you are on the right track. Influence them. Do not allow them to influence you. That's God speaking. Thetha nam nawe namhlanje, thetha nathi. Lelizwi le-end times lithanda kanjani. Nkosi.